Ӏовди цхьа мурид хилла, Дала даржехь лакхаваккхийла, хьуьжарехь доьшуш. Оцу хьуьжарехь царна хьоьхуш волу молла вац. Цо аьлла Ӏовди муридига: «Далла оьшуш дац хьуна, аьлла-кх, аша беш болу хаза мукъамаш. Мукъамехь Дела хьахаво-кх». Оцу муридо хӀун до хьуна аьлча, Ӏовда волчу хьа а волу. Шен хьоьхуш волу молла вуй, цо и бахара Ӏовда а волу цо. ХӀун бахара цо? «Далла оьшуш дац, — элира цо, — аша дона беш болу хаза мукъамаш», — аьлла. Ӏовдас элира: «Бакъ лоь иза», — аьлла. «Далла оьшуш бац уьш», — элира. «Бакъ ду, Делан халкъана оьшу уьш», — аьлла. «Далла оьшуш бац вай беш болу хаза мукъам. Халкъана оьшу вай беш болу хаза мукъам», — элира бах Ӏовдас. И дӀаала цуьнга аьлла. «Я Раббана, везан Дела», ма чӀогӀа аьлла цо иза. Со просто Ӏадина-кх цо аьллачух. ЛадогӀалахь хӀокху хьадисе. Делан Элчано бах, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала ма Ӏилма хилла дац эвлаяашкахь. Меттара долчу Ӏилма хилла цаьргахь. Меттара Ӏилма хилла цаьргахь. Делан Элчано бах, ладогӀалахь: «زينوا القرآن بأصواتكم». Къуръан хаза делаш бах. Хьанца? Шайн хаза мукъамца. Хьажалахь. «فإن الصوت الحسن», хаза мукъам буй бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «يزيد القرآن حسنا», Къуръан цо кхин а хаза до шуна бах. Аллаху акбар! Делан калам дац и? Делан калам хаза ма ду кхин цхьаммо хаза дезаш доцуш. Делан калам ма хаза ду иза, кхин цхьаммо хаза дезаш доцуш. Но Делан Элчано хӀун бах, Ӏалайхиссалату вассалам, хазачу мукъамехь ахь дешахь, и нахана кхин а хазалур ду хьуна бах. Далла оьшуш бац и мукъам, хаза мукъам. Хьанна оьшуш бу аьлча, нахана оьшуш бу иза. Делан халкъана оьшуш бу иза. Муха аьлла Ӏовдас? Далла оьшуш бац и хаза мукъам аьлла. Хьанна оьшуш бу аьлча, Делан халкъана оьшуш бу аьлла. Аллаху акбар! Делан дӀа ма кхетам хилла цуьнгахь. Дала даржехь лакхаваккхийла.